Dwi'n rili hapus bod ni wedi ennill a dwi'n rili edrych ymlaen ac yn meddwl bysa hynna'n neud ddipyn o newid i Ysgol Bontnewydd a'i helpu'r gymuned. Fatha cystadleuaeth oedd o i gael ysgol mwy gwyrdd ac oedden ni'n meddwl am syniadau o be i ddweud a wedyn nath na bobl dod i ffilmio ni yn yr ysgol ac gyrru fo i'r llywodraeth. Da ni'n ofnadwy o falch yn Ysgol Bontnewydd bod ni wedi cael llwyddiant yn y cais o fewn yr her ysgolion. Mae gymaint o bosibiliadau ni'n symud ymlaen i gael ysgol arloesol fydd yn cwrdd â gofynion cwricwlwm newydd i Gymru. Rili hapus bod ni wedi ennill a dwi'n edrych ymlaen i gael pethau fatha solar panels ac fydda ni'n gael egni o'r afon i gael trydan ac fydd hi'n saffach i bobl reidio beic a pethau i'r ysgol.